Davne 1861. godine u gradskoj čitaonici u kojoj smo se danas okupili na mestu predsjednika i sekretara izabrana su naša dva velikana, Svetozar Miletić i Jovan Jovanović Zmaj, i samim tim otvorili najsvetlije stranice njene istorije. Iz tog razloga za mene je izuzetno velika čast i zadovoljstvo što danas uživam gostoprimstvo iste te kulturne institucije i ovom prilikom bi se zahvalila gospodinu Draganu Kojiću, direktoru Gradske biblioteke, na podršci i dugogodišnje saradnje. Zahvalila bih se i uvaženim gostima, recenzentu moje zbirke, gospodinu Zoranu Đeriću, književnici gospođi Dragani V. Todoreskov, dramskoj umetnici Željki Jelić, lektoru i prevodiocu gospođi Danijeli Milićević i pijanistkinji Maji Repić. Na moju radost, uvaženi govornici su i moji dragi prijatelji i zaista su svojim učešćem u potpunosti uveličali ovaj današnji kulturni događaj. Srdačno se zahvaljujem i svim ostalim prisutnim gostima koji danas zajedno sa mnom dele jedan značajan trenutak moje kulturne tvorevine. Za mene je poezija nešto što se sanja, nešto što se zamišlja, nešto što se želi i nešto što mora da se desi. O svojoj knjizi ne bih mnogo govorila jer je mnogo toga već rečeno. Napomenula bih samo da sam izdanak porodične Loze Familić, koja je stradala u velikom broju u takozvanom Sremskom krvavom letu za vreme Drugog svetskog rata i da danas svojim literarnim i likovnim izražavanjem osvetljavam uspomenu na minule dane, uspomenu koja će večno da živi u besmrtnosti i nezaboravu. Ja bih samo da pomenem da se na korici moje knjige nalazi fotografija, to je pomen ploča koja je podignuta Romima Familićevima u Molovinu. I ovom prilikom bih citirala gospodina Gavrila Vinčića, koji je inače bio žitelj Molovina i bio svedok takvog gnusnog istorijskog događaja. Svirali su i pevali duž prašnjave ulice. Nemci su uživali u njihovoj svirci, a celo selo je plakalo. Imao sam utisak kao da i obližnja šuma i gora plaču. Najkvalitetniji muzičar među njima, Ranče Familić, bio je na čelu kolone i svirao, zajedno sa mladom Romkinjom koja je bosonoga plesala. Sećam se tog prizora. Romkinja koja je plesala bila je najlepše žensko koje sam ikada video. Sećam se i pesme, bila je to Ciganska je tuga pregolema. A ja bih vam se sada za kraj obratila svojim stihovima. Pročitat ću vam pesmu Auschwitz. Uz Mesečevu ulicu, što penje se ka bregu, sa liturgijskim čempersom na vrhu, bajrake vije Auschwitz. Srce mu sečivo, a oči mrtva svetlost uronule u most, što grli i mrtve i žive. Počiva nad crnom kudeljom i nad kostiju lomom, u vejevici jezivih urlika. Vezuje pokidane žile i spaja komade tela. Zalud britva vodu seče, zalud djeca i majke i zov što doziva jadnike. Oni ostaju tamo dole, u močvari, gde duše su se rasule, u sagi, mokraći i znoju, gde žene bez ženstvenosti, osmeha i imena sahranjuju se svaka u svom broju. I muzičari ućutaše, samleli im prste. Samo jedna violina na podijumu Auschwitza, bez čivija i žica, moli se i gudi. Hvala.